Bosan goblok ni. Bolong biring paling cepet tangannya. Pengalaman. Dah. Ban siap di, ban pinggang siap. Halo guys, hari ini kita bongkar bal celana pendek ya. Jadi buat teman-teman yang baru melihat channel ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Oh, ini apa? Guru nih. Sekali. Kamu kata bias. Iya, jadi nakal di sini kayak ibu. Dia bisa kami menjilid kah? Boleh. Ambil dulu kan tadi. Masuklah. Aku selebritis. Bolong biring paling cepet tangannya. Enda? Iya dong, gor terjangkang. Ambillah itu, Ting. Enggak kelihatan mukanya, ku pikir. Ini lah jadi sih, kurang pusing. Oh, ya, jadi. Si, masuk ke sila, lah. Pilih, guys. Hah? Pilih ya, pilih B. Sortir pertama lah, Bang. Sampai ribu dah. 10.000. Tapi jarang yang dipilih dari sortir. Bego. Garing ngukur bolang, pilihi saja lebay. Alangkah ramenyo tangan, oi. 2 kali 5, 10 aku. Ngalah ke? Ngalah ya. Jangan tak bosan lagi bagi cakap dia pilih ada apa, Pe? Ngalah. Iya, orang dulu ni. Pinggir ke bek jena. Kali. Sempat kepala ni penting. Kepala dah atas, iya. Das kepala. Kata banci. Senang banci, senang. Ayo, Pak, taruh. Dia bagah masuk sini. Bagi kan berapa hari? Keluar masuk. Perlu kapital. Lah kata harga. Harga si apa? Sawit. Deh. Ngeri dah. Banyak ungkri. Pas nak buka, Ti? Hah? Pas nak buka? Iya, hilang, Pak. Aku enggak lari sia.